Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Фылдӕр кӕны коронавирусӕй рынчынты нымӕц, уымӕ гӕсгӕ та дохтыртӕ радон хатт сидынц ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй хъахъхъӕной сӕхи ӕмӕ ӕххӕст кӕной карантины домӕнтӕ. Инфекци ма парахат кӕныны нысанӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕрдыгӕй ист цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ дохтыртӕ рынчынтӕм цӕудзысты хӕдзӕрттӕм. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры инфекцион хайады сырх зонӕйы коронавирусӕй рынчынты нымӕц ныридӕгӕн у 65 адӕймаджы. Уыдонӕй 10 пациентӕй зӕгъӕн ис ӕмӕ сты уӕззау уавӕры, банысан кодта республикон медицинон бирӕпрофилон центры директоры хӕдивӕг Быценты Индира. Реанимацион блокы та ис ӕртӕ рынчыны. Хъыгагӕн, ацы бонты коронавирусы инфекцийӕ фӕзиан иу адӕймаг, 67-аздзыд. Банысан ма ӕрцыд, рынчынты нымӕц къаддӕр кӕй нӕ кӕны, фӕлӕ фылдӕр. За последнюю неделю, буквально 2-3 дня, резко возросла госпитализация в 2-3 раза. Вчера у нас было порядка 9 поступлений, позавчера 7, и вот на 15.00 уже 6 поступлений. Это говорит о том, что, к сожалению, у нас в республике циркулирует не только омикрон, который, как вы знаете, амбулаторное лечение, да, подвергается и хорошо лечится амбулаторно, но я думаю, что и другие штаммы циркулируют, они остались, и дельта-штамм, который вызывает поражение легких, от чего и возникает двусторонняя вирусная пневмония. Дохтыртӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй дарой маскӕтӕ, рынчынты нымӕц та уымӕн фылдӕр кӕны ӕмӕ хӕс нӕ цӕуынц цӕрджыты рдыгӕй карантины домӕнтӕ. Афтӕ ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, ӕмӕ адӕймагӕн гриппы симптомтӕ куы фӕзына, уӕд ӕвӕстиатӕй бахата поликлиникӕмӕ. Афтӕ ма уымӕй размӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрад куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ ног къуырийӕ организацигонд ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд бригадӕтӕ. Йе сконды уыдзысты дохтыр ӕмӕ медицинон хо. Уыдон пациенттӕм цӕудзысты хӕдзӕрттӕм, бӕрӕг кӕндзысты рынчынты ӕнӕниздзинад сӕхи куыд хатынц, уый. Хъӕуы сӕм ӕрмӕстдӕр телефоны ӕрбадзурын. По информации Минздрава, с понедельника у нас организованы бригады, которые будут по всем абсолютно вызовам ездить по домам, смотреть больных, отбирать анализы и ПЦР, и кровь, это и общий анализ крови, и коагулограмма, и кому нужно биохимические анализы, соответственно, назначать лечение, и с ними будет набор препаратов, которые мы можем сейчас себе позволить давать пациентам бесплатно. В основном это разжижающие препараты и снижающие температуру. Къуырийы дӕргъы рынчындонӕй сӕ хӕдзӕрттӕм афӕдз ӕрцыдысты 12 пациенты, кӕцытӕ сынӕниз сты. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Цӕттӕ сты диалогмӕ, кӕд ӕмӕ Хуссар Ирыстон, Абхаз, Хъырым ӕмӕ Приднестровье ӕфсад ӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхтӕ конд ӕрцӕудзысты, уӕд. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Америчы Иугонд Штаттӕ ӕмӕ НАТО-йы. Фӕлӕ ацы хъуыддагмӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕн ис йӕхи ахаст. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Вашингтон ӕмӕ Альянс цӕттӕ сты Украинӕйы размӕ бырсӕг ракетон системӕтӕ ӕмӕ тыхтӕ фӕкъаддӕр кӕныны фӕдыл хӕстӕ, афтӕ ма хотыхджын кӕныны хъуыддагмӕ цӕстдарды фӕдыл мидисджын диалог райдайыныл ӕмӕ ахуыртӕм хъусдарды фӕдыл Уӕрӕсеимӕ ӕрдзурынмӕ, кӕд ӕмӕ Хуссар Ирыстон, Абхаз, Хъырым ӕмӕ Приднестровье ӕфсад ӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхтӕ конд ӕрцӕудзысты, уӕд. Уӕрӕсейы Федерацийы Советы Ӕхсӕнадӕмон комитеты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Владимир Джабаровы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Америчы Иугонд Штаттӕ ӕмӕ НАТО-йы дзуапп Уӕрӕсе растыл нӕ нымайы, уый дисы ӕппары йӕ ӕдзӕсгомдзинад ӕмӕ ӕбӕрнондзинадӕй. Политикы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ахӕм дзуаппыл разы не стӕм. Владимир Джабаровы хъуыдымӕ гӕсгӕ, Америчы Иугонд Штаттӕ алыварсонӕй нӕ бахынцыдтой Уӕрӕсейы ӕрдыгӕй раразмӕгонд хъуыдытӕ, ӕхсӕнгӕрзтӕй ифтонгадмӕ цӕстдарыны фӕдыл ӕрдзурынмӕ сӕ цӕттӕдзинад та у дызӕрдыггаг. Джабаров ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхаз сты хӕдбар паддзахадтӕ. Ацы республикӕты нӕй уӕрӕсейаг ӕфсад, фӕлӕ ам цӕрынц Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ. Уый ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, растдӕр уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕн ссис сӕ бон Приднестровьейы конфликт ӕруромын. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, информацион рауагъд абон. Хъӕлдзӕг ӕмӕ пайдаимӕ арвитдзысты сӕ рӕстӕг. Хӕххон къахдзоныгъты спорт ӕмӕ сноуборды федерацийы хъӕппӕрисӕй ныр та цъайӕ баулӕфдзысты ацы сидзӕр сывӕллоны. Хӕххон къахдзоныгъты курортмӕ сывӕллӕтты балцы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. О, как раз. Ты же уже не новичок, молодцы. Уже новичок кой саттын саған офтасы варенай. Фала уже новичок надо. Так что можно их настроить. Мӕнӕ афтӕ Хуссар Ирыстойнаг къахдзоныгътыл бырджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц цъаймӕ ацӕуынмӕ. Балцы ацӕуыны нысанӕн хӕххон къахдзоныгъты спорты ӕмӕ сноуборды федерацийы ис ӕппӕт дӕр: сӕрмагонд уӕлӕдарӕс, кӕсӕнцӕстытӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаумӕттӕ. Сывӕллӕтты ӕрмӕстдӕр хъӕуы уӕлӕдарӕс равзарын, цӕмӕй бынатмӕ ныццӕугӕйӕ иу уысм дӕр дзӕгъӕлы ма фесафой. Ныр та цъаймӕ ацӕудзысты аст сывӕллоны, уыдон се ппӕт дӕр сты сидзӕртӕ. Хоскуттон вообще мӕ программа уыди афтӕ, что ну, конечно, мӕ раздӕр фӕндис ӕмӕ цӕттӕ кодтон, фӕлӕ мӕ наши карантин кӕй уыдис, цӕй тыххӕй и погодные условия тоже, конечно, меня не устраивал. Мӕ абон ахӕм бон равзӕрстон, цӕмӕй погода гӕсгӕ дӕр тынг важный у, МЧС фӕзурын кӕнын байдам, цӕмӕй устраивать кӕна погода дӕр, это тыххӕй самый главный. Мӕ сум кӕнын сывӕллӕтты, кӕдон сты круглый сироттӕ. Ну, ахӕм программу равзӕрстон сӕм именно. Ну, мӕнӕн, естественно, конечно, сывӕллӕттӕм разница нищи. Дети есть для меня что сирот, что и остальные, фӕлӕ уӕддӕр уыдонмӕ особый внимание равзӕрстон, цӕмӕй цы кӕнын, кӕцыты зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кӕнын. Мӕн сты нымад по списку аст адӕймагы. Фыццаг поиск саразӕн уыдонимӕ. Но это уже дарддӕр ӕндӕр бонты равзарджыстӕм иннӕ къуырийы. Конечно, уже по списку иннӕ уже мӕм сты списоктӕ. Сты мӕм интернат дӕр ис, сты шоу интернат дӕр мын ис. Ӕвзонг къахдзоныгътыл бырджытӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ацӕудзысты райсомӕй раджы. Уымӕн ӕмӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй боны дӕргъы уыдонӕн бантыса спорты зымӕгон хуызтӕй алкӕцыйы дӕр сӕхи бафӕлварын. Сывӕллӕттӕ бирӕтӕн ацы балц фыццаг нӕу. Уыдон ныридӕгӕн дӕр ӕдӕрсгӕ бырынц къахдзоныгътыл ӕмӕ алы сезоны дӕр ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц ахӕм балцмӕ. Алы дӕр сӕмбӕлдон цӕимӕ мӕ зӕрдӕмӕ чи тынг сӕ алы хатт фенхъӕлмӕ кӕсын куы нал кӕной. Нӕ преподаватель дӕр у тынг хорз, тынг тагъд сахуыр стӕм, алы аз дӕр иу нал кӕны. Тыджыты Родион къахдзоныгътыл слӕудзӕн фыццаг хатт. Уыцы бон сыххӕст уыдзӕн йӕ бӕллицтӕй сӕ иу. Фӕччахачан урдӕм ма фӕндыди ма мечта сыххӕсти. Хӕххон къахдзоныгъты курорты сывӕллӕттӕ сӕхи равдисынц тынг хорз. Фӕбӕрӕг вӕййы сӕ тых ӕмӕ арӕхстдзинад, радзырдта Тедеты Лери. Бирӕтӕ ныридӕгӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы спорты ацы хуыз, ӕмӕ сын ацы ӕнкъарӕн баззайдзӕн цӕрӕнбонтӕм. Мӕ сывӕллӕттӕ кӕс сывӕллӕттӕ уже и готовятся нормально, и могу их подготовить более профессионально. И есть у нас есть друзья, инструктора более, которые профессионально занимаются этим спортом. Гъемӕ кӕсын, цӕмӕй сӕ сывӕллӕтты бакӕнӕм сӕ более башаттӕ кӕны соревнованиям дӕр. Афтӕ ис нам уже несколько человек, которые уже спокойно катаются, и пускай и скорость набирают, и уже за них я не боюсь, конечно, потому что они уже знают и чувствуют, что это спорт, лыжный спорт, это как правильно кататься, как вот, ну, техника зоны чего. Ахӕм балцтӕ традицион систы президент Бибылты Анатолийы финансон ӕххуысы фӕрцы. Федерацийы уӕнгты зӕрды ис спорты ацы хуыз дарддӕр дӕр республикӕйы размӕ кӕнын. Уый тыххӕй нӕм ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрдзон климатон уавӕртӕ дӕр. Черкъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут 6 февралы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда, бонӕй 1 градусы, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Дзауы районы дӕр асӕст боныгъӕд, рауардзӕн чысыл мит, бонӕй 2 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Къуайсайы асӕст боныгъӕд, уардзӕн мит, бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уардзӕн мит, бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы асӕст боныгъӕд, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда, бонӕй 0 ӕмӕ ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.